Tomson no tini si reply rinani ma phaisio. Bo jaga bai engineer poriwi thangkha, khiro bokhorok engineer da pori thangkha sawi malangliya, je o rules no tabuk bo saimaya kho, je o odhikar no, o rights no, o swijak tongo hinwi bo tabuk bo saimaya kho, engineer pori se khlai tongkha bo yang khai. Missionary spelling ladi bo chari malangliya, dabo mistake no abo bade de, aro comment khlai kha chaijaknai bisingo khoroksa missionary hinwi kisa sama bai tang ya se Christian dhormo o thangkha, missionary hinwi himani no abo Christian ni school tei Christian school hinwi hinjago, bujikha de? Hwnkhe ang sanani thang tongo tabuk. Private school, private school abo sak sak songchamani school, sak sakni rang bai songchamani abo o school abo wngkha Khristoni mung bai missionary school hinwi, Christian school hinwi abo songchajakmani. Hwnkhe Christian ni Bible ni twino abo study khlaijaknai, rwng swrwngmani sate sate no a giyan kaham bo phwrwngjago. Hwnkhe ang abono sananai government school o abo hai rights kwrwi je dormoni twiwi kok sanani, je dormoni twiwi abo palon khaijaknani, government school o abo hai rights kwrwi, odhikar se kwrwi. Hai phano Saraswati rok wngkha khe kaijago. Thikno chwng mani o abo to, do bade de abo to je mani chwng agi o hinjago Saraswati rang riya khe chwng porkai fail khaijaknai hinwi chwng kiriwi pura Saraswati chada chwng ma ri mari o kiriwi, kiriwi ma rwo ta. Abono ang tak sana thang tongo, kebo norokno missionary school o jur jobosti khaiwi ro romwi norokno pori phaidi school kaham si ni norokno kebo kaisa tei kaisa yak sopre rwi nahalaiya. Nwng ang chwng jotono missionary school ni student rokno kaham kaham nugwi, giyan kaham nugwi, success nugwi, borokno borok kaham nugwi, nwng ang no bwkha phaio je missionary school o ani bwsano bo pori rinani, ni borok kaham swnamnani, borok swnamnani, success khlainani hinwi. Tamokhe borok bobo hai khe success wngwi thangkha. Abo norok sawi mana nangnai, abo kaisa tongo, abo Kaitorni elembakni kokthaini a giyan kaham bai borokno phwrwngjago, rwng swrwngmani bising bisingno a study khlaijago a Bible ni kokthairokno. Abono kaham tei hamya borok kaham khe bujiwi borok success wngo. Giyan hwnba bo phwrwngjakna nangjago do, giyan. Agi bwrwichwk bwrarok hinya deba, yakha lekha pora le gwnang pho, giyan si kwrwi. Government school o bo pori hinya borok chwngbo giyan rok phwrwngjaksa. Porikha, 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 sutrang porita hai diba na. Hwnkhe missionary school hwnkhe rwng swrwngmani sate sate no elembakni kokthai kaham bai khe phwrwngjago je aro Mahabharat ni haya bulai lainani, tokthai lainani, protisud na lainani, tei kaisa tei kaisa nakari malai wng lainani abo haya. A jaga bo wngkha elembakni kokthai wngkha borok kaham wngnani, tatal kok saya wngnani, hamjak lainani, khairok lainani, chuba lainani, kaisa tei kaisa chwng nakalai malainani, abo hai kokthai kaham bai se brain wash khaio, brain wash khaio do, thikno brain wash khaio, khaio. O brain ni je hamya tongmano kokthai kaham bai khe wash khaio. Je o brain no je hamya tongmano abo twi kaham bai khe wash khaio. Brain wash khai khe bai no tamkhe kebo jur jobosti khaya. Study rijago thikno khe tamkhe jur jobosti khaya. Haja hamna se nangnai, hamna se nangnai. Obo hai kheno jur jobosti khaya. Hwnkhe Tomson nwng jeswk phano khorang tisai tongdi, chirik chirik khogwi phano nwng chirik khogwi tongdi. Abo je sombhob wngnani ya, abo osombob, abo osombob, engineer khero bokhorok pornai abo osombob, abo kunu dino phano wngwi manya, abo ang tabuk kaisa manwi no takha, je ang kaisa manwi no tabuk swnamkha, abo ani rules twino ang swnamnai, ani muchung twi ang naithokjagwino ang abono swnamnai, ani muchung twi khe, ani muchung twi, ani raida twino ang bono khlainai tei swnamnai. Nwng nini muchung twi khe nwng swnamkha, nwng nini muchung twi kheno o manwi no swnamnai, nini naithokjakma twi khe nwng swnamnai, o nini rules twi kheno nwng swnamnai. Abo kokno bujiwi nahadi do. Hwnkhe ang nokno se kok kwbang sanani thangya, tamo hinkhe missionary school phaiwi no chwng Tiprasa dopharok tabuk jotoi motamuti saka kajak, motamuti sichawi phaijak, motamuti sichawi phaijak, je kubun dophani borok o tokha kosom hinwi hinlaio, borok phano se Christian rokno nukhe kirijakma hai wngo, tamni hinkhe tabuk hino borok Tiprasa rok missionary school o poriwi borok Bible study khlaijagwi Hindu Christian hinya borok Bible study khai sichawi phaikha, chini kok kwmanai kha hinwi borok jugu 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 wngo. Chini Tiprasa dophara abono saimanya, gari o thang tini him tini borok salaio, norok baksa khwnana, baksa khwnaya khe khwnaya, khunju ching kuyana, baksa hwnkhe bong yang sapata khani kok sai tongo, saimanya, tamni sanai norokno. Sajaknai to ani bwkha bo ekdom kwbangma tongo do, video loknani kirio. Hwnkhe video kolok hwnkhe ang aswk wngkuna thangya, kok sanani thangya, hwnkhe aswk ang nwng thani sanani. Tomson, nwng jeswk khorang tisa tongdi, chiri khogwi phano khorang tisa tongdi, abo osombhob, sombhob wngwi manya. Abo kaisa sombhob wngwi manya. Jeswk khorang tisa tongdi. Nini a chuwak nwng nwngwi, nwng abo samani, abo chwrairokno nosto khlaina bagwi se nwng sao.